only football can make you feel like this. Sawa. Dakika 90 zimemalizika kwa upinzani mkubwa sana kwenye dimba la Umucho mjini Muinga. Pambano limemalizika kati ya timu ya Olympic Star na timu ya Vitalo kutoka Bujumbura. Kocha kwa hapa pembeni tuko pamoja na kocha wa Olympic Star. Tukusalimie kocha. Habari za jioni. Kwa jina mimi ni Gabo Diomet, kocha wa Olympic Star. Kocha, kwa mara ya kwanza kuifunga timu ya Olympic Star, ushindi wa leo unachukuliaje? Ni ushindi ambao tumepata tukiwa na hamu nao, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi tumeshafunga mechi 3 ikiwemo hii hapa tumefunga leo. Ni pointi 3 ambazo kila mtu alikuwa anazisubiri kwa hamu. Nadhani mnavyoona kama jinsi watu walivyofurahi, ni pointi ambazo zimetutoa kwenye mstari mwekundu, kwa sababu tungefunga mechi leo tungekuwa kwenye zile timu 3 ambazo zingeweza kushuka. Kwa hiyo nadhani ndio ni mechi ambayo imetupa furaha kubwa na inatupa nguvu za kuweza kujitahidi kukaza nguvu ili tuweze kuona kama tunaweza kufunga mechi zingine ili tutoke kwenye mstari mwekundu. Timu ya Olympic Star kwa huyu muda tunaona kwamba inazidi kubadilisha sura. Wa mashabiki watumainie nini kutokana na? Washabiki kwanza cha kutumania ni kwamba baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaumwa, baadhi yao wameanza kurudi. Nadhani kama umeona leo kuna wachezaji kama wawili ambao walikuwa hawakuwepo kwenye mechi 3 zilizocheza, lakini leo umewaona, na wawili ambao hawakuweza kucheza leo kwa sababu ya kadi 3 za njano. Ila natumaini mechi zingine ziko mbele watakuwepo wote. Yaani timu yote kwa asilimia 80 watakuwepo. Nadhani tutaweza kufanya vizuri zaidi. Inaonekana sana kwamba mashabiki wa timu Olympic Star kwa tayari wanaanza kukata kuvunjika moyo. Unawaambia nini kwa? Chenye naweza kuambia mashabiki ni kwamba tupambane tukiwa kwa pamoja, nadhani tutafika. Umeona kwa leo, kwa sababu tulihamasisha wote waliweza kuja, lakini pamoja na kuja kwao umeona kama walipungua kidogo. Chenye naweza kuambia ni kwamba waongezeke, tuungane wote kwa pamoja tutafika. Tunasikia fununu kwamba kijana Kirungu inawezekana kwamba anaweza kurudia kwenye timu ya Olympic Star. Unawaambia nini kwenye hilo? Kirungu yuko hapa kwenye mapumziko. Ligi Tanzania imesimama pamoja na kusimama, lakini Kirungu yuko na majeruhi. Aliumia, ndio maana ameweza kuja kupumzika hapa ili baadaye akishapata nafuu atarudi Tanzania. Kirungu hatuna mpango kumrudisha kwenye dirisha dogo kwa sababu mkataba wake haujaisha Tanzania. Upande wa kijana Idi. Idi bado anaguza majira yake, hajakuwa sawa. Nadhani baada ya kama mwezi mmoja atakuwa amesharudia. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Olympic Star. Nachoweza kuambia mashabiki ni kwamba tuna mechi tena Ijumaa Gitega, na wenyewe waweze kutokeza kwa wingi ili waweze kusupporti vijana wao ili tuone kama tunaweza kutoka tena kule na pointi 3. Tunataka kila la heri kocha. Asante sana mtangazaji. Amahoro neza, murakomeye. Ego turakomeye, nawe urakomeye? Ego ndakomeye cyane ku munezero mwinshi. Uyumva gute kwitsinza uno munsi warunyotewe? Ndaza amanota 3 aheruka kera, byagenze gute? Ego vraiment murakoze kumbaza nkuko. Numva umunezero ukomeye cyane ntangere kubona Vitalo musanzwe amateka yayo na Olympic Star nibwo bwa mbere tuyisinze twagakina. Ugusinda kwa Olympic Star na Vitalo kwahora rukunganya. Ubu rero kubona ndayisinze ibisindo bishika 3 ni ibisindo byinshi cyane mu byukuri. Olympic Star murumva kubu nayo nyene iravuga ati ikibanza murazi ko turi mu kibanza ca 13. Ubu birasaba ko twigira mu hasi kuko ndazi ko tuza kuba mu 11. Amisi Murare nkuko byamye na mbere nkuko bahora bavuga ngo Vitalo ngo nimwahora muyitsinda ko nyene nivyo nyene Vitalo nimwahora muyitsinda byagaragara mugana nabona nabo nyene Amisi Murare wabonye ko ataraba.
ego vraiment Vitalo nayo nyene sumugwi wo gutamunda sa Vitalo no mugusanzwe ukomeye nk'umuntu nk'icegera nka jewe nk'icegera c'umukuru w'abafana mu ntara ya Muyinga ba Olympique Star mu vyukuri nabonye yuko no muri Vitalo naho tuyisinze rutitaha nico gituma mubona umunezero mwinshi cyane abantu benshi hari hakujya hose mubona umunezero ukomeye kubona ejo murazi ko hari urukino rwahujije Atletico niyo iri nayo nyene n'umugwi wo ngahi wacu kandi nawe nyene sumugwi wo gutamundasa murabona ko wasinzwe na Top Junior ariko ntivyatunezereye nk'abakunzi b'intara nk'abafootballer ntivyatunezereye cyane ari naco gituma uno munsi twagize ingufu kugira imigwi ibiri yo mu ntara ya Muyinga nisindwe yose ryo bari bara mu vyukuri none ko Amisi Murare ko hari abantu bavuga yuko niwo iri mucavuga rumwe ivyo bintu wewe nkawe uvuga iki nk'umukuru w'abafana ngahi Muyinga ba Olympique Star mbo ego benshi barabivuga niyo iri Atletico niyo iri ko tutavuga rumwe mbo hariho bamwe muri niyo iri batwifuriza intsinzi hariho nabandi batwifuriza gusindwa ivyo birashika muratiko ngaha hari derby Olympique Star na niyo iri Atletico ni derby ubwo rero ntidushobora gukundana twese mugabo bamwe nko mu ndongozi ntidushobora gushigikira ko niyo iri ikoroka oyaye isinzwe nibitunezera kubera twe dukunda intara yacu turakunda umupira ariko turakunda n'intara ubwo rero nabo nyene harimo abadushigikiye natwe turimwe babashigikiye twe ntitwoshigikira nitwo kwemera yuko imigwi yo ngaha ikoroka yose oyaye Amisi Murare mufise Flambeau du Centre urukino ruzo bakurikiza go mu ndwiza mbega gogo mu kwiteguriye gute turiko turitegura ku buhinga bukomeye twebwe nta rukino na rumwe tunegirija Flambeau du Centre muribuka la fois passée twari igitega gukina na Musongati twaranganije kandi abakinyi bacu bashika batandatu abamenyeri biteri batangura bari kuri nimero ya mbere bari bagwaye ariko twari yarangije turagira uko bishoboka turanganya tuva ubusa ku bundi kandi twari twabasumbije umupira mu vy'ukuri vyaragaragara ubwo rero n'ubu natwe ntariya nta gitangaza kirimo tuzogenda dukine Flambeau twari umugwi nawe nyene ukomeye ariko twama twawusinze birashika muri buku mwaka weze ko twabasinda ibisindo bibiri bitatu kubusa iwabo n'ubu birashoboka Amisi Murare ndabashimire cyane ko kakigoro mu mpaye ko kuganira nawe murakoze nanjye ndabashimiye sawa